liuhusi Komandu Munisípiu Bobonaro identifika ona suspeitu ba kazu soe bebé ne'ebé akontese iha Munisípiu Bobonaro foin lalais ne'e. PNTL liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál hato'o asuntu ne'e bainhira akontese udan boot iha segunda-feira loron 26 fulan Fevereiru tinan ne'e, komunidade balun hetan bebé ida ne'ebé mota lori no ho kondisaun mate iha Munisípiu Bobonaro. Departamentu Investigasaun Kriminál simu ona informasaun husi Komandu Munisípiu Bobonaro kona-ba akontesimentu ne'e, no bebé nia isin mate transporta kedas mai Hospital Nasionál hodi halo autópsia. Enkuantu Komandu Munisípiu Bobonaro identifika ona suspeitu ou inan husi bebé ne'ebé soe ne'e, no agora iha hela prosesu iha Komandu Munisípiu Bobonaro. Prontu, ami simu ona informasaun husi Komandu Bobonaro, depois bebé ne'ebé mate isin ne'e ami lori ona mai Hospital Nasionál, halo ona autópsia, i depois orsida sei lori fila, orsida autópsia hotu sei lori fila, i Komandu Munisípiu Bobonaro identifika ona inan husi bebé ne'ebé mak soe, i agora iha halo hela prosesu identifikasaun iha Komandu Bobonaro. Tuir deklarasaun ne'ebé mak inan ne'e fó, tanba saida, oinsá, ne'e orsida depende ba investigasaun ne'ebé halo. Komesa horisehik halo ona identifikasaun ba nia, i sira bolu ona ba iha Komandu Bobonaro para foti nia deklarasaun. Ida-ne'e mak ohin ha'u hatán daudaun, ne'e depende ba investigasaun ne'ebé mak ita halo. Se aman husi bebé ne'e sé, tanba saida mak nia soe, orsida investigasaun mak bele kle'an. Mas agora daudaun ami seidauk hetan informasaun kle'an husi ita-nia investigadór Munisípiu Bobonaro. Sei buka tuir hotu, sei buka tuir hotu. Iha Komandu Bobonaro agora. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.